Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртын улӥсьёс элькун но кар кивалтӥсьёсын пумиськылӥзы. Кыӵе юанъёс ӝутэмын вал, таяз радэ. Нунослы чаклам пыдыриськонъёслы коньдон луоз, со федерал бюджетысь лыктоз. Но ма муген дорамы тыроно пособиос 10 500 манетлэсь ӧжытгес луозы? Одӥг сцена вылэ люкаськылӥзы радио кылзӥсьёсын тужгес но яратоно кырӟанъёсты быдэстӥсьёс. Быръемын арлэн кырӟанэз вожвылъяськонлэн вормисьёсыз. Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртын улӥсьёслы СМС-ивортонъёс вуыны кутскизы. Йыртэмасьёс улонъёссэс басьтон пумысен верало, ӵекто ватсаса коньдон но тырыны. Та сярысь верамын вал Александр Бречаловлы шутэтскон нуналъёсы улӥсьёсын ортчем пумиськонын. Кун пуш ужъёсъя министерство та учыръя ужа ни. Нош улӥсьёсты куро: та СМС-ивортонъёсты ыстӥсьёслы вазиськоно ӧвӧл. Кыӵе эшшо юанъёс ӝутэмын вал пумиськонын, таяз адӟытонамы. Нош юанъёс уно вал. Нырысь ик, кыӵе вакытысен куашкамтэ подъездъёсын улӥсьёс квартираосазы улыны быгатозы. Та вакытлы экспертиза дась. Соин тодматскыны луонлык кылдытэмын ваньмызлы. Со Ижкар администрацилэн сайтаз интыямын. Ӵапак со ужкагазъя витетӥ секциез быдэсак утялтоно луоз. Без того, чтобы удалить полностью пятую секцию, укрепить, соответственно, стены четвёртого и шестого подъезда, заселять мы не можем. Но я понимаю, что впереди Новый год, и поставил задачу городу, правительству, чтобы до 27 декабря включительно первый и третий подъезд точно заселить. Нош мукет, ньылетӥ, витетӥ но куатетӥ подъездъёсын улӥсьёсъя вераськон мыноз берлогес, борддоръёсты юнматэм бере. Та ужъёс бӧрсьы выльысь комиссия ужалоз на, юртъя эшшо одӥг йылпумъян лэсьтозы. Бӧрысь та коркась фундаментэз но борддоръёсты нимысьтыз юнматэм маячокъёс чакласа возёзы, ивор уен-нуналэн лыктоз. Нош витетӥ подъездын улӥсьёсъя, со 108 адями, кагазъёс 9-тӥ толсурозь федерал центре келялозы. Отысь ивор вуэм бере тодмо луоз, кыӵе амалъя юрттэт сётозы. Со квартира басьтыны висъям коньдон яке сертификат. Пумиськонэ вуэм улӥсьёс туж пӧртэм юанъёс ӝутӥзы. Нырысь ик ЖКХ тырыськонъёс. Соос та толэзьлы уз луэ. Почта пыр вуись газет гожтэтъёс, соосты Ижкар администрациысь басьтыны луоз. Юанъёс пӧлын валантэмъёсыз но: квартираосты элькун счётын страховать карон, та улонни понна усем дунъёс. Сейчас упала рыночная стоимость наших квартир. Эта компенсация нам будет как-то полагаться или как делать будет? Законодательством Российской Федерации не предусмотрено. Вы же понимаете, что рыночная стоимость квартиры упала. Да, я понимаю, что люди погибли. Я понимаю, что пятую секцию не восстановить, и нам нужно решать эту проблему. Вот это я понимаю. Катъёсын чаклам юрттэтэз элькун кивалтэт быдэстэ. Со юрттэтлэн вань коньдонэ берыктэм быдӟалаез но 200 миллион манет котыр. Отчы пыро котькудӥзлы быдэн 10 сюрс манетэн, нош быремъёс понна миллион манетэн тырыськонъёс. Карсьӧр лагерьёсын улӥсьёслэн котькуд нуналзылы понна висъям коньдон, юртэз эскерон уж. Та вакытлы чакламын эшшо тырыськонъёс. Витетӥ подъездысь 31 квартираын улӥсьёслы быдэн 100 сюрс манетэн висъямын луоз. Та уксё чакламын ваньбурзэс ыштэмзы понна. Борис Петров, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улонниен герӟаськем юанъёс сэртэмын луозы 195 сирота нылпиосъя но. Соос ар пумозь выль квартираос висъямын соослы луоз. Улонни басьтыны 251 миллион манет висъяны чакламын элькун но федерал бюджетысь. Та пумысен ужкагазэз юнматӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Дышетонъя но тодосъя министерстволэн ивортэмезъя, улонниос басьтэмын луозы 12 муниципал кылдытэтъёсын. Отчы пыро вань каръёс но: Балезино, Дэри, Эгра, Кизнер, Красногорск, Сюмси но Ува ёросъёс. Ватсалом на, басьтоно квартира 23,93 квадрат метрлэсь ӧжытгес но 36 квадрат метрлэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. Вордӥськем нылпиослы чаклам тыриськонъёслы коньдон федерал бюджетысь лыктоз. Со сярысь вераз Россиысь Федерация Кенешлэн ёзчиез Юрий Фёдоров. Вераськон мынэ вуоно арысен чаклам тыриськонъёс сярысь. Толшорысен вордӥськем нуноослэн анайёссы 10 500 манет басьтозы шуыса пусъемын вал. Та пособиос толэзьлы быдэ чакламын но тыриськозы пиналлы арес но ӝыны тырмытозь. Юрий Фёдоров пусъе: таӵе юрттэт демографи югдурез тупатыны юрттыны кулэ. Со сяна, воштӥськон чакламын ипотекая но. Кыкетӥ яке куинетӥ нылпи вордӥське ке, семья кредитлэсь 6 процентсэ гинэ тыре, мукет люкетсэ ас вылаз басьтэ кун. Но вераны кулэ, юрттэтлэн быдӟалаез Россилэн котькуд улосаз пӧртэм. Со сяна, та пособиосты басьтыны быгатозы кулэяськись семьяос гинэ. Пособилэн быдӟалаез улыны-вылыны чаклам коньдон бордысь поттэмын луоз. Та вакытлы Удмуртиын быдэ вуэм адямилы со 9468 манет, нош нылпилы 8964 манет. Та лыдпусэз одӥг но ӝынылы будэтоно на. Озьы семьяын куинь адями но огъя бюджетсы 42 сюрс манетлэсь ӧжыт ке, коньдонэн юрттэт луоз. Дорамы пособилэн быдӟалаез 8964 манет. Выль министр. Физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министерствоен кивалтоз Наталья Гольцова. Ялэм конкурсын со трослы мукетъёссэ азьпалтӥз, ивортӥз Александр Бречалов. Тодады вайтом, Игорь Краснов министерствоен тямыс ар ӵоже кивалтӥз. Шуркынмон кутсконын та интыысь ас мылкыд каремезъя кошкиз. Нош Наталья Гольцова сярысь верано ке, тросэз сое тодо автогонщицаез сямен. Та спортсмен Россиысь ӵошатсконъёсын одӥг пол гинэ ӧз вормылы. Нош дышетскемын Удмурт кун университетысь кунсьӧр кылъёсъя институтын, бӧрысь юриспруденция ӧнеръя тодон-валан басьтэмын на. Воштӥськон инкуазь узырлыкъёсъя но инкуазез утёнъя министерствоын но. Александр Нестеров, со министрлэсь ужъёссэ быдэсъя вал, ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкиз. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов вазиськонлы пумит ӧз луы. Туннэ элькунамы эскеронъёсъя егитъёслэн финн-угор экспедицизы ужаны кутске. Удмуртие вуизы Липецк, Астрахань, Вологда, Волгоград но Москва улосъёсысь егит ӧнерчиос. Соос этнология, антропология, культурология, этнопсихология, йӧскалык но политика удысъёсъя эскеронъёс бордын ужало. Экспедицилэн ужпумез — финн-угор калыкъёслэсь лулчеберетсэс эскерон но егитъёс пӧлы вӧлмытон. Егит ӧнерчиос удмуртъёс пӧлын ужамзыя видео но аудиоужъёслэсь аспӧртэмлыко база кылдытозы. Нош поръёс ӧтчамазы люкаськылӥзы. Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы шаерысьтымы сяна Марий Элысь, Татарстанысь, Башкортостанысь, Киров улосысь делегатъёс вал. Люкаськемъёс пор мерлыко огазеяськонъёслэн йӧскалык политикаын интызы, азинскон, этнокультурая тодон-валан сётон пумысен ужпумъёсты эскеризы. Соос пӧлын пиналъёсты анай кыллы дышетонын луонлыкъёс кылдытон. Каракулино районын ведь милям отын Шопкер гуртмы вань, пиналъёс марий кылзэс уг дышето. Всё-таки отын детсад но школа кызьы ке но пуктыны кулэ вал. Сэре Граковский районын тоже пор гуртысь ветло мукет гуртэ. Отын ведь марий вожай вань, сыӵе малпанъёс вал. Отын поръёс вань, всё равно кызьы ке но ортчытоно или дополнительное образование, или факультативное, или трос ведь формаос вань. Ватсалом на, та вакытэ пор кылэз шаерысьтымы куинь школаосын дышето. Анай кылъя тодон-валан сёто Каракулино, Грахов но Алнаш ёросъёсын дышетсконниосын. Кык сюрс пала нылпиос шулдыръяськозы циркын ортчоно элькун ёлкаын. Со сирота пиналъёс но, шуг улон югдуре сюрем нылпиос но. Пӧлазы Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртысь нылъёс но пиос. Та иворез шараяз тӧролэн советникез Наталья Сударикова. Вераськон ӝутэмын вал брифингын. Наталья Сударикова озьы ик пусйиз: али шуэрес луэм юртын улэм семьяослэсь куриськонъёссэс люкало. Нылпиослы тол каникулъёссэс карсьӧр лагерьёсын ортчытыны ӵектэмын луоз. Пиналъёсты возьмалозы «Селычка» но «Ласточка» лагерьёсын. Людмилалы, озьы нимаське Россиысь художникъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиезлэн Георгий Чирковлэн Уваын усьтӥськем выставкаез. Адӟытон туэ улонысь кошкем кузпалызлы Людмила Чирковалы сӥземын. Адӟытонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Георгий Чирковлэн выставкаез усьтӥськон Ува понна бадӟым ужрад. Суредась вордскемын но будэмын Ува ёросын, вить арлы одӥг пол со ёросчиоссэ выль ужъёсыныз шумпоттылӥз. Туэ но юбилей выставкаме радъяны чакласько вал, но мукетгес пӧрмиз, шуэ художник. Кузпалы улонысь кошкиз. Соин ик валтӥсь интыын солэн портретэз. Мукетъёсыз ужъёс тодэ ваёнъёсын герӟаськемын. Тодмано мотивъёс татын, пережить мынэным каремын соос, адӟыса, куке дугдытэ, кызьы шуод, палэч, горд-горд маке гожтыны косэ ассэ, мукетаз туж кезьыт дыр ине нимаське. Адӟытонысь суредъёсъя адӟиське, макем художник вордскем палъёссэ яратэ. Бадӟым люкетэз ужъёс ӵапак Ува ёросэн герӟаськемын. Писпуос, юртъёс, сяськаос, но нимысьтыз инты басьтэ Палэзь. Даже Палэзез суредамын ке, адске со Ува котырысь суредамын луыса, со шӧмыз шӧдӥське Ува музъем котырысь, Мултан котырысь. Я восхищён его искренностью. Он пишет, рисует прямо только потому, что то, что он видит, он не может не делать этого, не может не запечатлеть этого. Ведь художник, он создан Творцом для того, чтобы утверждать красоту. Георгий Чирков нырысьсэ графика ужъёссэ но калыклы возьматӥз. Художниклэн та ӧръя ужамез сярысь тросэз тодылымтэ на вылэм. Туртти лэсьтыны. Думаю, что кыӵе ке впечатлениос луозы, кин ке мар ке аслыз чебер-а, югыт-а адӟоз, малпаськыны косоз, кудӥз огек суред. Выставка ужа Уваысь галереяын. Георгий Чирковлэн ужъёсыныз тодматскыны луоз толэзь ӵоже. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арлэн кырӟанэз конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Кӧснуналэ бадӟым концерт ортчиз. Сцена вылын «Мынам Удмуртие» радио пыр тужгес но трос пол курылэм 10 кырӟанъёс чузъяськизы. Шонергес ке, 12. Соос пӧлысь ньылез вормисьёс пӧлын. Светлана Добрякова учкиз концертэз. Куатетӥ арзэ «Арлэн кырӟанэз» вожвылъяськонэз нуо «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс, куинь Светъёс. Нош огъя конкурс туэ 17-тӥ ползэ радъяськиз. Солэн кичӧлтӥсезлэн Геннадий Корепановлэн верамезъя, та вожвылъяськон выль нимъёсты усьтэ, вунэтэм кырӟанъёсты улӟытэ. Вунэтэм кырӟанъёс но татчы потыло, калык СМС куаразэ сётэ ук, значит, соос тодазы возё со кырӟанъёсты. И собере выль нимъёсты усьтӥськом ук, ведь тани соос гуртын кырӟаны кутско, туж таланто адямиос, но соосты уг адӟо, соос ас пуртыязы гинэ пӧзё. Нош та крезьгуро ужрад бере кизилиен сайкало. Зэм но, «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёс туэ выль кизилиез ӝуатӥзы. Со Можга ёросысь Кватчи гуртысь Валентин Егоров. «Вало шуре мынам сюлмам» кырӟанэныз со вормисьёс пӧлы пыриз, куинетӥ интые потӥз. Клубын быдэс улонме, 40 ар клубын ужай ке, быдэс улонме кырӟасько. Можга ёросын кизилиысь ке тӥ? Озьы луэ. Нош та конкурсэ шедёнды шуак луиз-а, яке дась вал-а тӥ? Мон ӧй малпа вал, сюроз-а 10 кырӟасьёс пӧлы, усто кырӟасьёс пӧлы, но озьы пӧрмиз-а, мар-а. Эстониысь Тарту университетысь дышетсконзэ палэнтыса вуиз Павел Кутергин. Татьяна Хохряковаен ӵош соос нырысьсэ та вожвылъяськонэ пырисько. Выльдыса гожтэм «Туръёс» вашкала кырӟанзы ар ӵоже 10 устоосыз удмурт кырӟанъёс пӧлы пыриз. Скайпен репетировать кариськоды-а, мар-а? Озьы, скайпен но репетировать кариськом, кызьы телефонтӥ но звонитьыса, ну, Вайбер или Ватсап шуод-а, мар-а, озьы звонитьыса репетировать кариськом, сотэк уг луы ни. Кутергин но Хохрякова дуэт радио кылзӥсьёслэн дурбасьтэменызы вожвылъяськонын кыкетӥ луиз. Ар ӵоже трос пол чузъяськись кырӟанъёсты лыдъяло-чотало «Мынам Удмуртие» радиоысь журналистъёс. Арнянуналэ радиоэфирын тодмо луэ арня ӵоже вормем кырӟан. Туж шумпотыса вераны кулэ, нуналлы быдэ трос-трос СМС ивортонъёс вуо. Со СМС ивортонъёсты лыдъяса-чотаса ик, вормись кырӟанъёсты ми быръиськом, но шумпотыса вераны кулэ, чебересь кырӟанъёс трос, соин ик милемлы вазиськисьёс но трос. Арнянуналэ тужгес но сыӵе сюлмысь ужано луэ, малы ке шуоно, арня ӵоже лыдъяны кулэ, соин ик тон кӧня ке бухгалтер луиськод, лыдъяськод, радъяськод, ватсаськод, кӧня люкаськем, соин ик судья но тон. Озьыен, аспӧртэм бухгалтеръёс но судьяос ар ӵоже таӵе йылпумъян лэсьтӥзы. «Арлэн кырӟанэз» вожвылъяськонын тужгес но трос куараос люкаса вормись луиз Геннадий Бекманов Ольга Бородиналэн кылъёсызъя гожтэм «Нылылы» кырӟанэныз. Вераны кулэ, Геннадий Бекмановлэн кырӟанъёсыз та конкурсэ арлы быдэ пырисько. Геннадий Иванович, оскиды-а, да? Вералэ зэмзэ. Уг оскиськы на. Та тортэз кинэн сиёды? Нылыныд-а, автореныз-а? Авторен, конечно, авторен. Нылымын но, ну, авторен но. Солэн татын, малпасько, тросгес дыр, кызьы шуод, ужез, дунъясько мон сое. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз, нош выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.